suasananya enak guys, nggak terlalu rame. Cahayanya bisa dikit kan? Instagram enggak? Udah. Tinggal somai nih, somainya belum datang guys. Somai belum nyoba sih, mudah-mudahan enak ya. Order dulunya. Jangan campur. Enggak ada. Kayaknya lebih tepat dimsum. Bisa dipotong aja ya, potong. Nggak tahu deh. Enak. Coba. Ini nggak pakai itu sambal ya. Enak. Tapi gue enaknya pakai saus dulu deh. Ini campur gini, campur guys. Tergantung kamu ya. Enak, Wow. enak, enak. Lapar nggak? Diberikan gizi guys. Kita perbaikan gizi guys, karena berat badan pada turun semua. Mana lagi ya? Ya kamu makan sayurannya kan aku nggak makan. Nah, apa ya? Nama deh sayurannya. Nggak kelihatan dong ini. Tuh, nggak kelihatan. Nggak kelihatan dong. Jatuh nggak ini? Ini vlog ya, sayurannya. Dah gini lah. Makanannya nggak kelihatan dong. Ya nggak apa-apa, nggak kelihatan. Ini kita yang kelihatan ya. Oke guys, kita yang kelihatan kan. Bilang dulu nggak.
es teh manis. Ini main sama temen doang ya? Ini langsung bawa itu yang Gue apa? lagi. Enak tau berbentuk.